diho helak kudok diho boru yang gopos niroha apos rohaku di hamula dua ai ngaleok kamu dirimuna gabe mangula di Tuhan ya teh jadi siak kami holon ada dang adong manusia na sempurna teh sudedo zolma adok hahurangan adong doh kelebihan songinang hagalio P1 Tuhamuna 2 molos yang kata-kata ibantak pola lehonok kubita hamuna mang mangalio Tuhamnya teh alai pengalaman diho helakku haholongi borukon dihagaleon lado dihahurangan alai halacop mai syukuri ma dihaluwian na babai lasrohamate songone nang ho borukku saya unang jujur hahurangan ni do hagaleon ni helakko ate las maroham di dia keliban molorung dapoti di tonga-tonga ni keluarga muna 2 sadaha mu di bagas mangaluga keluarga muna marhitehon hamu nang mangula di porlak itu hari dak pola do honok kube obotak kamu di sini saya di pargogo Tuhani bangu mangulak katohonan nang di jaluna asa gabelas di rohai di tonga-tonga ni keluarga siahan sigaling nang di tonga-tonga ni masyarakat ate jadi pita-pita nama utang yang nama tuamat tari batak anggiat saut song nani di situ tua asa tua lak menna tua sikoro di dolo di perubah tua tubuh mahamu doh anak baru doh anak di pasuha sutota gabe dong amune satu sorma tua nang di nama ngula piamu di mangalugau keluarga muna tong mas saut song nani tua asa pilatik kop tujur ma di topi ni adian mana dia pihama mangalakka satu si mahmu dau tok parsaulio asa sahat basulu sahat teboten di tigaras pasahaton nami malu ulos tuamu ulos dagacok sitorok rabgon parhitian ni tang yang nabi tabat deta agyak margogo hamu mau ulos ulamuna jala sama tu banggawian sahat tu parhorat he mate tu adong mana pai Yogoro Sombari bata Iro oputa barbona Namar sahala Dia nang dohot buruna Sombari bata sia Nabi Sukra Japa modai Parsita masih toan perhatian Nasora melengi si buanda metuna humalia Raja Itano Rabdohot Raja Parluhutan Imau Mopar Bitu Opuna Tarbarita Parjoloma Marhiteo Put Ihut Raja Hinalangi Juara Morang Nambangi Ihut Muse Dua Pariani Namorata Noto Pangera Dua Maulio Pusiapura Kita Sudena Poparani Sompare Bata Setara Doti Moduna Marsiha Holonga Dokter Marsia Mina Song lapat Ligaoni Jana Marsi Tukor-tukoran Song suhat Nadi Romeani Dokter Mahita Saudura Ulireka Marsi Urup-urupa Saya Martania Hita Marsop Batu Tuhata Saya tain dehon Nang hasang apod di gowarna Asa sahat pasu-pasura Tutup parat asa sure Torong mari bermajuara Turisna di hamajuoni Pada besok saluhura
sobare bata io yeah.